Ya be, kakan banyak. Kena kena terakhir nah, kebe kurban. Mi beneran gila anyar ke dok? Kaki wi, ya rambut nak gelu. Ja, tak kalau rok hilang kok. Iya dia nak gelu. Beda apa, Pen? Kau kurban wi, kita kurban nih ya. Teting kok serambu kan sing ngebales aku ruban aja kakek. Cek sombong akeh mben kero telok ya ama gaya si aku ruban nah. Minta ke beli rokok boy. Mi beres kero kabar kalben aja. Wi, pasal di Robbi kawan har. Maka sholatlah karena Allah dan berkurbanlah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Terus Pen, engkau reda remah Pen. Kutu aku ruban ki ya, malah semak ben Allah. Ya iya wi, sambil ben kaki tering banyak wi. Kita kurban nih ya. Ben boleh. Cek karo aku kurban. Sambil apa jeng boleh. Malah jen semak ke Allah. Tina Pen, kau hidas apa kah? Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Kaki cok. Engki. Tajuk seorang ki anu ki ngakan tipe gelek. Ki ngaku ruban nah. Mau ning cek gula kurban. Ima tak tahu cong. Saya ada depak ketelasan kurban. Kayak ngaya cong. Orang yang kurban dia. Mulai dari tanggal situng sampai deki kurban. Taule ngetok kokoh benyokor bulu. Oh, mana bi bulun kol tongkolan katin hapus ta. Apa boleh ji ya cong. Sakapina bulu. Tapi pendapat imam dia tak pada. Beda ada buah ki haram. Siapa ada buah ki haram? Karya Imam Nawawi. Mun pendapat Imam Syafi'i. Karya makro. Mun debuna Imam Abu Hanifah. Je tak makro. Mun debuna Imam Malik. Beda sing ngocaki sebagian makro. Beda ngocaki tak makro. Tingkel gula puber na timin. Sing ngake ngae cong. Kokoh ben nyokor bulu. Engki. Ngiring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing ngate rok jalan nak. Saya nggak ya Pak. Pekelar kakek mun ngibang kok laku tete suratul mustaqim. Mun sampai tak kelar kakek positif engkau geger ka neraka.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku rubah tat. Aku rupanya lagi ya kakek wi. Beng kita. Nawi nikah benih kalau itu nya sebelatir. I akhirat pada belatir. Ben pole malah tetang ke gak sekagule tak ketar ketir. Bagus benda ya kakek wi. Tinggal gula ki pelai menatat. Nang ke lu wi. Empon, sekelangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berarti hakim bini. Mari dong. Lo. Ada apa besti? Ini toko aku lagi. Tak iya ben. Kita le burungan jerengan ngak kon macan. Tak oleh wi. Kan bile lah ben. Sing odok kok si tak oleh. Marah aja baik hukum tibi kaki. Bayi wi. Tak oleh wi. Ngetok kok ban nyokor bulu bagi orang yang kurban ada tak oleh. Astagfirullah. Jangan siapa kaki ben. Dan ustad. Lagi dengong kurang situng dia. Alhamdulillah kakek be. Kita edang pedang burung kakek segebai rawon. Wi, kenapa mamben? Jangan kurban ah. Gagal kulis aku kurban tat. Tipang gula kurban ni ketasa. Dan kebeli rokok boy. Pindah ngokos. Mami gagal dwi. Cai pun pendi tat. Orang yang kurban nikah. Tau leh ngetok koko. Benyokor bulu. Kutu na gula kipur ngetok koko. Terus, iki apa mau lembe aja? Abang kita cela gatot. Apa gatot dwi? Gagal total.